Tukah lah a social media platform jat chom chom a nasatah a hung viral, a mi jouse lung ana tongkha mama jing, mi jouse ana lhisosah penguin chu ina mu tei diu ahin. YouTube ahin, Facebook ahin, Instagram, Twitter le Reddit ahilouleh mun chom chom in hiti chun muntin gamtin in mitin lungsung ana tongkha in ahi. Hiche mi lungla mama jing penguin hi itia hoiya kona hung viral doh a, hoiya ipi jeh a mitin lung ahin lah ham ti thuchen chomcha ana sei u hite. Hiche penguin hi Antarctica a ana kikap doh ahin. A video a kimu dan a chun penguin khat hi aloi dang ho chena lou lam beh khat in achangseh in aloi apai jouse adalhah in ana che in ahi. Ama hi twipi lah lama aneh ding kimuna dinga che jong ahipon, achennau colony lama che jong hilou ahi. A video ana kapdoh scientist ho chun phaten akhosah chu ave un, ipi angaito a, ipi abol got ham ti koiman ana hethem pouvin ahi. Ahileh chomkhat jou chun hiche penguin chu Antarctica lailung lama molsang langa chu che go ahi ti chu ahin hedoh tauvin. Hiche mol ho umna lam chu a colony u penguin dang ho umna a kona chu kilometer 70 lama gamla ahin. Hiche ajotna lama chu aneh ding ima jong umlou, akichol lena ding ima jong umlou. Hiche lah a chu ahin doh ding dan um theilou ahi. Hiche video hung viral hi AI a kisem thu video ho ahipon. 2007 kum a documentary film Encounters at the End of the World kiti Russian scientist Werner Herzog direct na noiya ana kikapdoh a kona chu kiladoh ahi. Hiche muna scientist um ho chun asei un, hiche penguin mun chom lam beh jona che chu amat uva aloi ho lah a alhalut u jongleh ana chedoh kit thotho ji e, tin asei un ahi. Ahileh hilai a hin dohna nasatah a hung pengdoh kit chu ahileh, ipi tia hiche penguin hin achom lam beh ajotna achangseh a ana kholjin go hintem ti hi ahi. Ahileh amasa in hiche video hung kipat dan neokhat gasei kit utin. Hiche documentary a hi Antarctica sunga kho le thil umdan ho chuleh ganhing ju le va ho kimanchah dan ho aga kapdoh u ahin. Video hung viral a kimu ho jouse hi amun mong mong a atahtah a ga kikapdoh ngen hi ahi. Hiti chun scientist ho chun penguin ho umchan ho chu akapdoh un, avelhi un ahileh, penguin atamjo chu twipi lama an neh kihol dinga che loi ahilouleh aumnau colony lama che loi akipelmat le un ahi. Hiche ni a chun penguin khat hin aloi ho chena lou lam beh khat hi alhengin Antarctica lailung lama dingin achangseh in ana che jeljel tan ahi. Penguin ho hin alhangpi a alhohbu amanchah uva achena diu agel masat behseh u ahipon. Hitia alom alom a akisuhkhom nauva kona khat le khat hitia chu kijuito uva, nisa vah hung dohna langkai ho ahilouleh ache lena nung hoa a movement u chu amelchih tho jiu ahi. Hijongleh Antarctica hi mun dang banglou a agam environment chu kikhel gang chelchel thei ahijeh in, hiche amaho kihettona signal ho chu thanei jou behseh lou a um thei kit ahi. Hijeh a hi penguin abang chun achena ding lampi akihai uva, achom beh ajot nau jong um ji ahi. Hiche tobang ho hi scientist hon disorientation ahilouleh navigation error tin akou un ahi. Hiche hi chutia asuhmun a common behseh vang chu ahi deh kit pon. Ahinlah biological lia isei leh ahithei, asuhthei thil hikit tho ahi. Hichea hi penguin hin alunggel a hi ima jouse ahetthem a, ama kigel lha mong mong a, aloi ho koma kona chu chedoh dinga hi kigel lha hideh lou ahi. Ajeh chu penguin ho hin mihem gel banga amakhoa ato ding, ahung lhung ding, thina thei le kipana thei ti ho ima ageldoh theilou ahi. Hijeh a hi, hiche aloi ho a kona lam chom beh alhen a achedohna hi scientifically a dihlou, aman ahet monga abol hilou, ama a hi boina khat um jeh a kona ana sohjoh hiding ahi, tin asei un ahi. Hiche video hung kipost na original video mong mong pa hi 15 years ago a ahitan. Tuhin athah in ahung viral thah kit phat na hin 10 million nailam views ana phatan ahi. Comment lah dung ho jong chu ivet na ahileh, ama hinkho toh kiti a, puna tahtah a, lhisoh leuleu jong adimset in, abang chun memes in asemdoh un, muntin gamtin in social media platform jat chom chom in hiche penguin video hi ahung viral jing tan ahi. Mihon akilah dan vang chu ajat chom cheh ahi nan, apha lama kilah jong adimset in, nuijatna le ngolna lama la jong aum kit in ahi. Mi abang chun mihem hinkho man dan toh atekah un, mihem in iheng ikom hon eihin pachat thei dinga hinkho man ding akitup jingna, mihemte dan semthu juia ipi ham khat suhkhel ding kicha jinga hinkho akimanna, eima ding sanga japi lah a min ihin seisetna ahilouleh ihung minset theina ding jat chom chom kichatna a hinkho kiman jingna ho le adang dang mihem hina a jui ding mong mong ahi tia lunggel kinei jingna ho a kona ima jouse eima deidan mong mong hinkho a koima suboi louva ijotna ding lampi jangkei a ijotna dinmun ho toh atekah un mi tampin kitilkhouna le khahdohna in jong amang un ahi. Ahinlah hiche penguin chungchang thilsoh hin avetsah chu ahileh nature kiti hi perfect tah ahi ding chetchet a um jing dinga Pathen in asem ahi dehpon. Hitobang angailou tah thilsoh doh jouse hin asung lama hi meaning anei ahi dehpon ahi. Hiche dinmun a apoimo pen chu ahileh hiche thilsoh a kona hi eiman ikilah dan pa joh chu thupi joh ahi. Ihing ikom dei banga ichon jingna jouse idalhah a, miho ginchat bang le miho opinion le mihon ithu asei jing uva ihinkho a akikum jingna jouse u hi nungsun a donda hin eima le eima ikihetthem besah intin lungmong sel le lungnom tah a nangma deidan hinkho naman thei ding ahi. Ahinlah hiche lampi hin jotna dinga chun risk tampi nahin lah kit ding angaiyin, changkhat hina, miho a kona support mulouna le jat chom chom a hahsatna tampi nahin topa kit ding hinalai ahi.